Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar murubbi mastor sáb, añárar mastor Ayub sáb ekkán bidi foto falla yián, bidi no dekí hono dikká. Foto yiánor mazé beci ocántir hotá ar yá. Foto duniyar uggwá foñsa yaliyaré foto maijjé de yián de asé. Sailé ocántir hóbor. Gairot sára koum óilde añára hono duniyair mazé ekkán daftar nái de añárar koum de hétolla, hono ekkán duniyai no siné de hé hísabe añárar koumoré beci niroc koum óiye de hé hísabe de asé añára endilla foto toto mariyaré duniyaré muk dahái faridde. Eén barica zor aiccé fán, duniyair mazé toltolar de. Amerikar Donald Trump ite de asé, duniyair mazé sép felar de, héen ettót mazé zaiyaré de asé, Rohingyaye zaiyaré hoóde, itar lekén engori añára foto mari dahára. Foóila cúrut mazé Irane de asé, beci dhoóñr hosúri di faitto de, hosúri di faitto de éçe. Hosúri di no fare de kiyólla, duniyair mazé añára hoddúr niroc koum ói giyé goi. Duniyair daftaror mazé gona nái hísabe de asé, hosúri hín de asé, no dekér de. E duniyair foñsa yai taliyaré foto maijjé de hín dhoóñr hosúrit gura Rohingya hoóde ibáre de asé, foñsai féla de héndilla ekkán hosúri uçí aiyé de ekkán mamala yián. Aziya Irane zettór ham goillé duniyair mazé musolman hoóde híinoré ekkán aziya Amerika yadde Israile geñi sibi diyé de héçe bútore aziya hé Irane de asé musolmanoré geñi sibi diyé de híntu geñire uor mikká gorí diyé de híyan óilde Iran. Aziya eén ettót mazé zaiyaré zodi añárar Rohingya koum hoóde híinore de asé, híine zaiyaré Donald Trump hoóde ítare zaiyaré de asé, aziya sokkong gorí eén hoóidde óile, tará hoddúr begairot de yían de asé, begairot óite óite, begairot óite óite de asé, duniyair daftaror mazé udda, asé de duniyair daftaror mazé añára zodi endilla tákitam buli dhoóñr ekkán duniyai hosúri dito de Rohingya hoóde ibá endilla kiyá, añára de asé musolmanoré uor mikká tulíte sair, ítare geñi sibi dite sair, ítara zaiyaré Rohingya hoóde híin zaiyaré de asé, ítare de asé sokkong gorér goi. Héndilla ekkán duniyair mazé dhoóñr ekkán bodnam óito yá. Añárar zodi sinto buli maincé duniyai no siné de hétolla. Héndilla begairot manúic añára yíanor mazé elóm forir buli hoór, elóm hásil goitté giyé asé, elóm hásil no goríyar de asé. Hé? Duniyair mazé tottorar de endilla uggwá mamala manúic loiyaré zaiyaré, eén somot mazé zaiyaré duniyairé foto mari dahódde, ki Rohingyaré hé mikká golai dódde, ki naki Rohingyaré uor mikká golai dódde, tuáñra elómdar buli hoi, sinno yó dór. Gairot honnán loiyaré de asé, duniyair mazé toltol ódde engori elómdar ókkol. Ki gairot loiyaré toltol ódde? Ingirasor maiyafuain lenda lenda dekíle eçé tuáñrar gairot de duror mazé háñzi zagoi falla. Yiántu areggúa uorttú óde óde mastor Ayub sábe bidiyó tuli diyé de maiyafua uggúare lati maredde. Hodún zulum añára Rohingyar koumoré, añára Rohingyar maiyafuaindóre Arkanor mazé aziya yián héndilla bidiyó bidiyó kiyóre de asé dile boddac no óiyer. Arkanor bútore añárar maa boinoré honila zulum goijjé de dekítam buli aziya dile boddac aitó niya. Dile boddac no óito. Hon torika loi añárar en hodún 12 bosór óite ar 12 bosór baade zolir gira diyaré, héndilla gorí rakkílam, héndilla maa boinoré kafer ókkole hon torika loiyaré zulum goijjé dé hín hodún bafi sailé duniyar mazé no tákon sa. Duniyar foicá horé hodún kessú gom no lage toó, mouka no fair hísabe mouka hárai félaiyi. Yíanor mazé bordac gorí no faillé hoikká zaiyum, ki goijjum, ki háraiyum, híanor mazé bordac gorá zadde. Azi añárar elómdar hoóde inor gairot. Ingirasor maiyafuain dekíle mottor de asé, ítarattú duniyai fai fán ói zagói de héndilla mikká dahá zatto. E Mongsodul Amin hoóde íte azi en duniyain toltola de ottót mazé zaiyaré Amerikar Donald Trump loi zaiyaré de asé fotó maror, kabil kualor. Mane añí uggúa kabil manúic. Añí de asé Amerikar Donald Trump loi fotó mari faijjí. Eén honó bicí dhoóñr ham noó. Begairot óiye de yían nozirat mazé baci uçí de, anaçi óiye de yían. Dhoóñr anaçi ham. Aziya Iranottú duniyar zetará naki gairot ola musolman asé, hedayot ola, ziín naki gairot ola, pawar ola musolman asé, híinottú bátfaçor nozar. Imanor jozba zattú asé musolman hodin, Iran buli noó. Zetaráttu imanor jozba asé, rati dine gúm nozar, bátfaçor nozar, keéngorí Allar hañsé dua goríyaré, Allah musolmanor ducmonoré hálak gorí féla, hálak gorí féla, rati dine gúm nozar dua gorédde. Israel edde Amerikaré. Aziya Iranor eén maa boinain guñça Iran fána ói zargói, sokó no dekídde, bordac aiyédde eri. Sára duniyai loi larái gorédde héen ekkán. Yíanoré córmo óna cil toó Iranoré saiyaré óile. Hondilla musolmanor ducmon. Héen uggúa manúic loiyaré zaiyaré azi fotó mari, Rohingyar torfóttu de asé aró dhikilal gorédde mastor ókkol. Mastor Aku Abul Kasime de asé dhikilal gorér. Gairotoré de asé faní gorí gorí solodde dahá zatto. Gairot hoóde yían de asé bicí Allar loiyaré bazi táka foré. Imanor jozba hoóde yían Allaré bicí dhake aniyaré de asé pawar yían córilot mazé bañdá foré. Pawar yían zodi tuñí estemal gorí no rakó de óile, faní hoóde yían zikká háito híkka zagói. Tuáñr imanó de asé zettún zikká mone hoó híkka zaibogói. Elóm forile montor elómor mazé hélom lage. Hélom no tákile elóm sómolite bicí duk zagói. Aziya zodi añárar Rohingya koumoré zodi duniyar mazé daftaré tuile hotó córom óite aziya. Musolman, musolman hísabe de aziya duniyar mazé tottorat de. En murubbi hozorot ókkol, en dasmani foijja beradar bái boin ókkol, zedún asó. Ibá ki hoóde, Abul Kasim hoóde, ibá iye ze hotágun hoóra. Hotá inor mazé kissú faida asé né, Rohingyar kissú faida óde hotá hoó né naki? Rohingyalla honó kissú sára ene ulta falta hotá hodún hoói de boi táke. Uituwa zibá uggúa niki óre, giya híte Allah óiye de ni, ítalla za dolor gudi ítattí, ítattí íte fonná foitte giyé fonná no foribi éçe. Ítattú golle Donald Trump loi dol óiyore, Donald Trump e ki gorédde, Donald Trump uggúa kúni, Donald Trump uggúa de asé mani nastik, Donald Trump hoódde íba uggúa eto bodkar, ítalla kalla dol óiyore tattú de asé mani óre cúru gorí telifón giya fotó mariyore koumore dahá gorédde. Tui fonná foródde, fonná no de borbad ódde né, Saudi ke Saudir begairot. Tui fonná foitte giyós, óre cúndor gorí fonná fossá na. Há? Fonná fori koumor fokké, koum mozlum zibá asé, híinor fokké tíyai na hotá hoibi, tui óre Donald Trump ottú kiyólla giyódde? Donald Trump ki óiye de, íte Allah óiye de ni, Saudir fosaiya. Nauzubillah min zalik, tar loi kiyólla tottú zaiyore tui Allaré hoó, Allar modot loiyore tui óre fonná foriyore aibi de na. Alto alto, ei zene zagar mazé izzot zurati beci thaim lage, beci din lage. Izzot félati 1 minit, 1 minit, 2 minitor bútore izzotore hótom gorí félai fare. Hótom gorí félai fare. Beci kúci lager bóle itattú Abul Kasim ottú yían mazé, ítalla dol óiye de yían mazé. Beci kúci lager bóle, beci gom lager bóle. Ite hoódde Abul Kasim. Ite yó cocma ekkán sokót diyaré, alto alto ola, ola fatari de asé mani, ulta falta hotá hodún hoi boi táke Abul Kasim. De asé mani, ziín Allah ola banda asé, duniyaittú nekkar ham gorí zaibogói banda iín, híinoré hánna gane sin no fa, híinoré hánna gane foriso fa. Janab Háfez Ataullah sáb, zibáre niki Bangladec gormente kobza gorí raikké, dherala der, toziya der, zulum gorér. Híanor mukabelar mazé Bangladec gormentoré morotfuain óle ki hoibálla soódde yían hoi aiccó na, hían hoibálla kucíc goró na. Ibáye ki zulum goijjé Bangladec gormentor? Bangladec hoódde yíanor ki zulum goijjé? Íbar ki hosúri goijjé de? Híbare de bañdíyaré eéngorí dherala der, siyol di der, sesa sesai, théng ummá de, át ummá de, iínor toziya, iínor bodolar mazé ki soó, Rohingya morotfuain tákile, kussár mazé boda tákile Rohingya ókkol abas diyaiyó. Iín no Donald Trumpor fúañti fotó no ainnó. Donald Trumpor fotó híin no ainnó. Eé, ei zulum hár zalemor fotó eçé no ainnó. Duniyair mazé rekód ói giyé goi de ki híte uggúa zulum hár, híte uggúa najaiz wolod, hítar héttor bodkar duniyair mazé kiyé nai. Híte uggúa kúni, masumoré zorai zorai, masum ókkoloré zorai zorai ere de asé salona di hádde héen hodún bonda. Iín. Ítarar fotó eçé muúntu aníyaré cú gorí, fotó mariyaré dehódde niki? Beci gom lar bóle, beci kúci lar bóle. Abul Kasim ottú beci gom lar bóle. Mottú beci bura laiggé. Abul Kasim ottú mon nozor ma hóraf ói zargói diya. Hóraf ói giyé híyan ainné diya tolla. Híyanor mazé muúntu zodi lati mari faittó, dola mari faittó, toi Abul Kasim mon nozoror mazé gom óito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.